santse re bua jwale Ntate Motaung bophelong ha o be monate le neng wa nyolosetsa ke a gopola ka le mose seng ona mona le sedi wa hlaya masedinyadeng ho thwe ke nkile tšhelete tsa power mix wena le bofumadi wa hao ba re nka ba le nka ditshwantsho ga bona di-television mona ho thwe le ya ntlwana tshwana kwa monna ba re nka Skuza ba re hela batho bano ba nkile ditšhelete ba entseng le re na le power mix mona Ntate Mthibila a ba a bua ka yona nna ne ke le champion ya yona o le a bua mona e thusa batho ba bangata bohloko re ne re sebetsa ka power mix eno e ne e thusa batho e ne e thusa batho haholo jwale ha hlaha sera a ke ra tseba sera a hlaha sera sa re haje thuso monna ke ne ke rekisa ke geld gemaak ya se papadi ke entse tšhelete ke ne ke rekisa Ntate power mix eo re rekisa kaofela a tshwarwa nna ke le dibuhudi kaofela ba bang ba tshesa maplanka mo ba neng ba rekisa teng ba lafela ka thoteng ka phofo tse baneng ba di tshwere ba dikgala tsa blocka matlwana ba sa rate ba re nka le ntha John Foster Square ba le bang kwalla mona John Foster tla mo ba re nka ba re kwalla ka mona ka Sun City bang kwalletse matsatsi ya 19 ke a khola ebile tlo ba birthday yaka banna go tloa mono ka khutlela bang kwalla ba re ke thusitse se seng sa dibuhudi motswallo ka e moholo mona la ke qacha ba re ke mo thusitse ha re kitse train e tla motsama bankuka taba tseo kaofela Ntate Motaung ha di a etsa gore o nyahlatse motho mona nang ne go tla botloela bobohudi o la kore matla ana gore o gutle gape ke gore o gutle ka 2011 a ke sa go ya 2010 wa gutla hape wa gutla o ntse o baba o ntse o tshesa o le thuso le re nang ne mohlo mo tla gutla o so kapa o tloele passion mollo no le nteng ka ke ntho ne o drivang mollo le nteng ka rona wa o rata go sebetsa le setšhaba gobane botle ba ileng ba etsala ha e fitla le khutlela jo ba e qhala ba e lahlela kona ba re motho ba raona nyewe mona motho o nagana molato man di boditse dintse kaofela tse neng di rekisa dikae a kena se le khutlela dinyewe o ema o le mong o mong ka nako eo ha o re ka le khutlela dinyewe o mong ba botsa ka ra le khutla dipaki di le teng e mong ntsa le teng mona wa sebudi ene le paki kwana fela nke ka tlola hona temo mara ko jotsa fela gore e ne le paki mo o la utlwa ka mana ba tla ona re tau mona khona ai o ntshwarele man ba re monna o etsaetse jwang a re hai le nna ke jwetsitswe ke batho ba re o sengoletswe ke man statement a re statement se sengwetswe ke mošimaneng wa lekgowa wa Auckland Park batho ka ntle ka ha re tlwele gona temo batho ka ntle ka bona ba bua wena le lelapa la hao o tseba la bohloko mamela scusa ha ona ntho bohloko jalo ka o tsebahala very painful o tsebala go bohloko bane mang le mang o nagana ka mo a naganang ka teng ka wena o nagana ka bana ba hao o tla nagana ka mosadi yao o tla nagana wena kore skuza go bohloko o tsebala le tla bona banna le se le fihlile le tla bona gore na le bana ba lona ba tlo sokola jwang gobane ha o tsebagala jalo ka ke le thuso Motaung ke tsebala ngwana ha a fihla a batla mosebetsi bana ba botswa o batla mosebetsi jwang Ntate wa tsebalana le tšhelete gobaneng wena o tlameha gore o tlo sebetsa mo go thata ha o tsebagala Skuza nena go ngwa ha o tsebagala Skuza ke ithutile ntho e nngwe gona jwale Skuza o tsebala o nthutile gore ke batle le go kgetha metswalle a sore ha ke batle batho mara o tsebala ho etsa gore o be so matswao a phame jwalo ka ngwana a tswa re ngwana ha sa batle gore o mokuke o phamisa matswao o etsa o ya o balehe tshwantse o tsebe o kgethe and ntho e nngwe hape o tlamene o etsa o tshabe batho Skuza o ke kwa mpona ke le taverneng ke nwa jwala a ke tsubile o tsuba o tlisisa la ke tsamaya le batho ke tsamaya le lona mehlena bana la ntse ke le ruta mosebetsi mona a re fihla mo dibakeng tse itseng ke a dula le lona dule kopane le setšhaba o tla mona kene koloing ke tsamaya gobane e mong o tla re ne ke tawa le thuso ke sa nwe jwala e mong a re e mong ngwanana ka re thuso la ntshwara matswele wa tswa ntho tse ka reng tseo Skuza motho ona jwalo wa di bala ha o sa khona le gore o phele hantle le batho ka taba ya o tsebahala Mojalefa Chabalala
ke kopa o botse Tau Motheo FM o la fihla jwang. Ke ile ka tloa mona ya ba re beya ka thoko le mme lenaneo la ka la makgulong e ne ile 3.2 million listeners ka nako eo 3.2 million ne ke letsa le maine ya ba ntlosa ke a tswa ba re ha tsamaina ka phofunyana tseo tsa hae ya ba ke a itsamaela ka phofu tsaka ka ya Motheo mona ka be ke etsa lenaneo le tshwana le makgulong ka 9 o'clock aibo yona itse ha le sedi le etsa lenaneo ka 9 wa re nna ke a kena ka voice ya ka 9 a ke re ka tswa voice gale ke na le bona batho ba for over 30 years yes ya ba batla batho nna qi kaofela ha ke khutla ba nlata magulong e na le 835,000 o tloa ho 3.2 million to 835 ke tse pamping wa le swi na ke buintho ya maka lenaneo leo la magulong le qadile ka wena ka pa o le tshotse le qadile ka nna le ngotswe ke nna ntšhaina le ngotswe ke nna e ne ile khothala batho ba bane ba mala radio khale batla le gopola e ne ile khothala ya ba ngola wa re ya ba ke le ngola ke a le tšhintšha ka le tšhintšha ka le etsa magulong a matala ka abana he monna kana kwenu he le ba ruti Ntate o re jwale Mtaung sa tšhintšhile pula mthiwa mona pula nje pula pullman nje be ne mo bitsantje pula baya ho Ntate Watson ke na le ngolo la temle ngotsong ka Africans le teng o ja ka tla le lona ore Mtaung ke yona o sa etsa ntho tsa bibele jwang Watson a re no man ntho e lokang ya ba mamedi ba ba kana ba nna re ke ra hlola re ithiba nthweng e tlweleng ntho ena e tsamaya pula lena Watson a buile lena mo botsa pula le selile lenaneo leo la makgulong ke ile ka ingolla lona ka leqala ke ne le 1985 e ne ile khothala ena e tswang ke sebongile bona e tswang sebongile o se e ne ile khothala e ne ikena ka 11 to 12 o'clock ha ke tla bua ka ntho yane wena ntho man Skuza ngwana bo Regina Bell nkgopotse butle pele he Brasotho ethada Brasotho eka wa ema che ya nna Skuza o ske utuma o etsa jwang eka wa ema che ya monna smart pina ye ya Princess Mthembu Ntate e o etsang a go itlanyana go ibapalanya to call you up, tell you how I feel, then maybe this will make lots of difference in our love life. I just want to tell you that you're mine, only love, and forever. Girl, I love you.
must to care.